like that, like that, like that, like that, like that, like that. Now why is everybody so petrified? Petrified. Step aside and just drop that, drop that, drop that, drop that. Now why is everybody so petrified? Petrified. Step aside and just drop that, drop that, drop that. Yeah, that. How you doing, y'all? My name's Mike. I'm fluent with the new. I'm doing it all night. I like what I do. I do what I like. ביבוינג, סתם הייתי הולך ברחוב, ראיתי כמה אנשים עושים, אחר כך התחלתי להתעניין, ויש לי חברה של רקד, וקודם כל התחלתי לצאת דביר. ואז הלכתי לאחד שקוראים לו יורי, והוא נכה, ולמדנו לבד. ואז היה לנו מורה שקוראים לו בי-ג'וי, הוא בארץ, ואז התקדמנו לבד כשהוא עזר. The breakdance in the audience is fucking good now. Yo, people getting good in this thing. Last battle right now, Ash Doe and them, it was crazy. It's crazy. יואו, שלום, מה קורה? שמי דאבל די, אחד מהביבויז בארץ. אני לומד בחדרה, מאמן בחדרה, עושה חיים. אני אספר לכם מה זה באמת הברייקדנס. הרבה אנשים מגיעים לכל הברייקדנס אקרובטיקה, ממש לא. הברייקדנס זה משהו שהתחיל באמריקה, ממשיך בהרבה מקומות, וזה לא מסתיים פה. אנחנו לומדים, עושים חיים, משלמים ריקוד ואקרובטיקה וכל מה שאתם רואים ברחוב ביחד, ועובדים שנים רק כדי שאתם תגידו פעם אחד וואו. שלום, קוראים לי אופק, אני מפרדס חנה, מאפרנוף, ואני לומד ברייקדנס כבר שנה וכמה חודשים. לא ממש בדיוק. ואיך אתה אוהב את הברייקדנס? למה התחלת ללמוד? So it ain't easy to be seen. When you see me ride by, they can see the gleam. I shine on the deck in the TV screen. Riding with a new chick, she like cola. Up next to the PlayStation controller. It's a full clip in my Houston, but I still ain't losing. Just watch me, girl. Be ready, I'm coming for you. My body just felt it, I knew. Tonight is the start of something new. The way you dance makes me wanna get down and show you that we can become one, not two. אני רקדן ברייקדנס בערך 5 שנים, אני בן 21, וכל מה שאני עושה עד עכשיו זה בעיקר הרבה סגנונות ריקוד. מה שאני עושה כרגע זה מאמן ילדים במתנ"ס זיכרון יעקב, כנ"ל באמצע אני מתכוון עוד פעם לחזור חזק לקטע של האימונים, וגם משתתף בהרבה אליפויות ישראל, מייצג את עצמי בהרבה מופעים, וזה שמח, בין היתר גם מלמד. עכשיו אני באתי להתאמן וקצת לחזור עם משהו שאני יודע. The way you dance makes me wanna get down and show you that we can become one, not two. As we move to this beat like crazy. Move it, move it, move it. It's rockin', rockin', rockin'. Even pop it, pop it. Tonight is all. הרמה שאני עכשיו לא בעיקר תלויה בשנים שאני מלמד, היא מאוד תלויה בכמות האימונים שאני עושה, באופן האימונים שאני מבצע, בין אם זה כושר, בין אם זה ריקוד עצמו. ודבר שני, אני רוצה להגיד שגם בתקופה של 5 שנים שאני מתאמן יש עליות ויש ירידות. התחרות האחרונה שיצא לנו להשתתף בתל אביב, ראיתי שהכמות הרקדנים בארץ היא רק עולה, והרמה מן הסתם גם רק עולה. יש לנו הרבה פוטנציאל בארץ, הרבה רצון להתפתח. אנחנו אמנם ארץ קטנה, אבל יש לנו הרבה סגנוני ריקוד, הרבה אנשים שיודעים לרקוד, הרבה אנשים שרוצים להעיף את הסגנון הזה כמה שיותר למעלה. מפשע שהיה בניו יורק לפני 10 שנים, אנשים פשוט שילבו את זה, במקום ללכת מכות, פשוט הפכו את זה לריקוד, זה משהו שלא יוכלו לפגוע אחד בשני, כי כל כך היה מספיק להם עם כל הפשע. בסוף זה איכשהו יתהפך למצב כזה שאנשים הפכו את זה לתרבות, בין אם זה הריקוד עצמו, בין אם זה הגרפיטי, בין אם זה הלבוש, בין אם זה המוזיקה שהיום אתם שומעים בהרבה מקומות. ככה זה בגדול. אני מחדרה, מקבוצת רפלקשן קרו.
בן 21, שמי דימה, כינוי דיפי. התחלתי לרקוד בערך לפני 4 שנים. וזהו. ומה הוביל אותך בעצם לריקודים? מה גרם לך להגיע פתאום לרקוד ברייקדנס? זה יישמע קצת מצחיק. בגיל קטן הייתי רואה סרטים של ואן דאם, והייתי מפוצץ את אח שלי במכות. הייתי עושה שפגאטי עם גשר, עניינים זהו. אבל אני נמצא עכשיו בצבא, בצבא בן ישראל. קצת לא מאפשר לי. אני פעם בשבוע. Let's go! Yeah! For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects, never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach, and now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% beer, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the Crystal Method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard he fucking with that stock. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. They call him Ryu, he's sick and he's spitting fire and Mike got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top, but a fucking nihilist porcupine. He's a prick, he's a cock, the type women wanna be within. Rappers hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with your notice taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He often gets a comment on his name. People keep asking him, was it given that birth or does it stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best, dedicated to what they do and give 100%. Forget Mike, nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous, without even trying. How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember